Porca troncica, 3, 2, 1, San Gisario Ho perso la voce, raga, purtroppo, non ce l'ho Che sta cazzo, è una voce che veramente sembra che... Ehi, voce sexy Un po' sull'anno, un po' sull'anno È volata la voce, è volata Ma non è la mia voce, non c'è più Porta rossa, porta rossa sotto, subito, subito, subito Sta qua dentro, dove cazzo? Ah, no, no, sta sopra, sta sopra, sta sopra La voce di Dio Porca puttana Mamma mia, Antonio, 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 Antonio Distrutto dalla vita, ma che? Ma hanno levato la voce Solo così possono fermarmi, gli bastardi Ma non ho urlato ieri, raga, porca troia Perché ho la voce da papera? Eh, perché... Ti potrei fare una battuta, ma non la faccio Me la tengo, me la tengo, me la tengo Potrebbe stare... Posso dittela? Posso dittela? Posso dittela? Un secondo Un secondo Senza che t'offendi, però, bro Posso, posso Senza che t'offendi, bibro Non posso Vabbè, te la dico uguale Comunque sia Ma perché c'è la voce a pegola? Eh, sì A papera E perché tu madre c'è la culo a pegola? Scusate, ma la devo dire Mi faceva ridere, mi faceva ridere Basta, basta Mi faceva ridere, raga Da fine Dove cazzo è stata gente, porco, due Centodieci persone, c'è stata l'anima Porco zio Porco zio Porco zio, double cut mi ha fatto questo Abba lordo Eh, sono carico, ma non c'ho la voce, raga Non c'ho la voce Cazzo, non ho voce C'ho la voce del dinosauro Ho la voce in silenzio di tromba, ragazzi Silenzio radio Raggiù c'è uno, raggiù c'è uno E t'acciacco, bastardo Mister sexy Oh, la mia voce serenata non ritorna più Con il treno delle sette e mezzo Forse più Troppo importante la voce Oh, cosa ho rotto Ehi, sono mo' da essere Non c'ho più la voce Adesso sono meno vivace perché la voce T'ha detto? T'ha detto? Chi si becca sul sandwich Che cazzo ha detto, raga? Che ma detto? Che cazzo ha detto? Via Il tuo cazzo di cane fuzia di culo No, porco zio, ma sto sbagliando classe Vabbè, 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 guarda Vabbè, guarda La gente qua Vado Eh, lo so, bro Non lo si cà, però, dai Non lo si cà No, no, non lo si cà Non lo si cà, non lo si cà, però, bro Non lo si cà Questa? Sta tecola? Dove viene? Porco, tranzica Tre, due, uno San Gisario Il flow, il flow, bro You know what I mean? You know the flow, bro You know the fucking flow, bro Ecco l'altro, guarda, eh È sceso o ha leftato Percozio Come cazzo è salito da sopra? Uh, non mi fermerai mai La moda è infermabile Mirami, mirami, mirami Mirami che voglio fare la mattata Dove cazzo è andata? Ma la gente sparisce su sto server Ma chi è? Porcozio, sono morto 5, 4, 3, 2, 1 Mi sono autostunnato Mi sono autostunnato Mi sono autostunnato Mi sono autostunnato Ok, perfetto Allora, uno mi ha sparato sopra? Sì Ciao Uno sta sotto Vabbè ragazzi Ma io ancora ve lo devo dire Ma ancora ve lo devo dire Io non capisco Non capisco Ma non capisco un attimo una cosa Anche che sarebbe stato Esciotto pure l'altro L'ho fatto a sinistra Però il San Cesare è potente in me Adesso perché non posso Sostinare perché mi incazzo Ho perso la voce, raga Purtroppo, non ce l'ho Oggi è così Oggi è così La recupererò La recupererò Ma quindi c'è uno qua sopra? Perfetto Mi sarebbe dovuto entrare l'altro Allora, qua c'è un altro Mi ha sparato Non lo vedo E' morto, poverino E' zoppato La vera domanda è Dove sei? Qui o qua? Ti vedo tra l'alà? Tra l'altro in open questo qua Molto rischiosa Sta place che sto fa Molto rischiosa Arriva la macchina Ma la moto la riprendiamo Perché è troppo importante Non esci Esci qua Ma perché non è? Perché non escono? Comunque è veramente Pieno di cagare È pieno di cagare sotto comunque Mamma mia C'è uno sotto, vero? È andato via? Addirittura via? Sì, porco due Qua Ti prego Guarda che cazzo Ma vaffanculo Ma vieni questa banana Prenditela va Ciao va Ciao, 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 ciao Dai, ci vediamo domani Bella De Predica, ragazzi Questa è la magia del cecchino È la magia del cecchino Che ti fa fare queste cose Che bellezza Che bellezza, ragazzi Parco due Onesto Vedete quanto è comodo È troppo comodo È troppo comodo Se ci sveglio pure Dormi No, mi spappolo C'era uno qua Una skin covra mia Oh Stamodo è maledetta Comunque Mamma mia Al quadro anzi Che non posso là Mangia ghiaccioli Recuperi voce No, sono un killer Faster, blaster, veloce Sbom Ciao Allora, allora Questo qua Qua ha la presa in faccia Fa qualcuno che crossa, raga Nessuno? Nessuno? Rimaniamo umido Rimaniamo umido Allora, abbiamo uno qua sotto E uno dall'altra parte Mister Biget Non tornerà mai là Al prendersi le armi C'abbiamo uno qua Ma il problema E' questo qua sotto Assisto uccisione Forse l'hanno ucciso Questa a sinistra Quindi C'ho la voce d'Ambriagone È vero, porco due Sono tutto ubriaco Fega Sono ubriaco Da dove? Da là Minchia, comunque Se volano teste Porco zio Mamma mia Se mi entrava Se mi entrava Se mi fosse entrata Porco zio Quello glielo ammolla Ok, quello è bravo Quello è bravo Ciuffa impennato Me lo ha messo Vedi perché La comodità D'esta arma Uno qua che è volato Vi sto paracadute Vi sto paracadute C'è una delle migliori Ragazzi Però per iniziare bene La giornata Ci sta Questa cazzo La voce che veramente Sembra che Ehi Mi piace sexy Mi piace sexy Fighi Com'è possibile White Altezza faccia Come here boy Buono un problema Questo è un problema Infatti devo uscire subito In pic Io racconto Allora Mi sono tutti infrattati Comunque Vabbè guardiamo dietro Guardiamo solo dietro Al cozzio Non posso urlare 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 Vorrei ma non posso Poi un'estate Un'altra Arriverà Posso urlare Non posso Non posso urlare Non posso urlare Però vedete Con che armi Le armi Che userò In privata Cioè quanto è bello BR ritorno Troppo bello Troppo bello